There I found a stall selling trinkets made out of aluminium salvaged from the 270 million cluster bombs dropped by the US in a secret operation headed by the CIA from 1964 to 1973. During that 9 years, the US dropped more than 2.5 million tons of bombs all over Laos, which on average totaled a plane load of cluster bombs and other munitions every 8 minutes, 24 hours a day for 9 years straight, making it the most bombed country in history. 1/3 or around 80 million bombs remain unexploded, just waiting to kill or maim anyone who walks too close. That hideous bombing campaign of a country the US was not at war with, which has killed or injured over 25,000 and still kills 50 a year, was orchestrated by the CIA without the knowledge of the American public. I've come to the Luang Prabang Unexploded Ordnance Centre to meet with a man who spent the last 21 years dealing with the aftermath. ข้าพเจ้าชื่อหุ้มพันธ์จันทวงศ์เป็นหัวหน้าประสานงานโครงการเก็บรวดแห่งชาติประจำแข้งโลบังตั้งแต่ปี2002ฮอดปี2023 His work mainly involves education around bomb safety, helping to clear bombs to make room for farmers to work the land, and offering support to victims who have been injured. He showed me around the museum they've set up, which features a picture of President Obama's visit in 2016. The people here, I think, are deeply interested in engaging with Americans despite the really challenging history. During the Vietnam War, we bombed Laos more than probably any square inch of earth anywhere. Despite his words of regret, Obama did not extend an official apology to the people of Laos. Meanwhile, many here remain in a state of limbo. การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็จะยุ่งยากมีความยานทางร่างกายยานทางจิตใจเพราะว่ายานจะมีผลหายของระเบิดตามมาเป็นต้นเป็นการอุบัติเหตุเสียชีวิตตายผ่านมามันก็มีหลายคนอันยังมีความยานกลัวอยู่แล้วก็มีความรอคอยจากโครงการเก็บกู้เท่านี้เพื่อไปฮอดไปถึงอันนี้เห็นว่ายังมีนักหน่วงตัวนี้เกี่ยวกับปัญหาเรื่องระเบิดนี่เพราะว่าผ่านมาทุกมือนี้เกี่ยวกับอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดจังมาก็เป็นว่าแม่นผลการทำการผลิต